Эфирге сахасыр информационный бери студияға Елизавета Васильева үйдеу кейіне. Сахасырға распыт сұққа егер сүйіз бес кейі коронавируынан ұрыдда, чуалан мәяғаналасқа сүйірбі тоғыз кейі сұтылында, олысқа көбіғы специалистері ұттылар. Эбен бұтантай ұлын жарға алағыр қочолынайғы масса ағылан оттон орыс көт атчаттылар бұтығынан бүгінгі бериге. Жукускайга улукайыны көрсе серекеттілі ақтырғаранан тергенінен ұлы бұт бүтін Россиядағы ақсия болла. Россияға түрдіз вакцинаң ұлы бұтын Дорубе қарыстабылын министерства табигергетті. Бұтығынан министер Михаил Мурашка ехтінерер. Спутник Лайтен препараты Гамалея атынан национальной ченчер кейінге оңырдылар. Спутник Ви вакцинаттан ұратыта ден бұғы бірдері бәрелерім тәқ. Олғынан бараны ұрыны ұтарылығар күйі әлбәқ кейіға бір кәмге тәңінен өскетер ден министер бұғарар. Сахасырға распыт сұққа егер сүйіз бес кейі коронавируынан ұрыдда, Жукускайға 6-10, мәңе қаңыласқа сүйірбет оғыл саммаға бүліге үстіген бәлетенне. Онтоны Горнайға намға чұрапчыға әккелі, Сунтарға алданға кәбәйге қаңыласқа бірде кейі сұтылынна. Үескәбет бұғыға майғыға ғылығыран үйерақтәрілтелергер кәкке мерелері ғылынықтыра. На настоящий момент ряд решений будет приниматься по учебным заведениям, по продолжению обучения в учебных заведениях как среднего образования, так и среднеспециального образования. Проводятся переговоры с высшими учебными заведениями о возможности продолжения дистанционного обучения студентов, тех, которые у нас выезжали за пределы республики из общежитий. Соответственно, значит, также принимаются меры и к разобщению, значит, разных групп, которые у нас сегодня возникают в коллективах. Меня хангала слугар эпидемиологическая болгания работнан дороби харстабл министерства та ангелиняга кёме бүднан и специалистери ытта. Ведомстволары на Ильдархан администрации тонулеттере месте тигер харас кёменого рухтара сюбе ама болухтара. Эта нахарбу подкурдук меня хангаласка сука хигер сюрбе тоуски хисутулунна качахтыр мере кататта. Сюрнде наймахтар мустуларын кенде рюссе кюске тарганда ген сухал штаб салаячтан солбуячы Ольга Балапкина этер. Терелтелерге ковид ырыхтарга наан эби койкалары турордулар. Ольга Балапкина сырыхтаах боларга ирдинер мерене кытаанактык тутуарга ыңырар. Суал штабы улуу тахынан амманы уонна бүлүүнү контролур. Манна мие күнге үстүү кии хебилле турар. Онтон Жукускайга республикатаагы Хүснү Мердаах балыгага эби инфекционный стационары арыйдылар. Атын соныңға имекен ұлғығар сирер төәннер күйдуғын үрәқ нөңгі қодуға ұмайысысты. Онны тұта томтор бөйіреген жалтыта тиен уаттарған бата. Онын білеген республикаға ұйырмай баттен экология министерствада білдерер. Итер әрі үйеттен қартысқаға түйерінен сердеттеққа ұйыр фондатығар кейірбет 19 серге өрт ұтыттан сұғы толон бұр олур. Итінтен оны үйе имекенге. Бірген 115 гектарда сірекетен көрілілер, онтон әймекі өңгі ғымайын бәйіз күніттен бұхар ұтары өлі күйірді анал режим олықтанды. Экология министерствата көңілі соу қонуыны қодуғыны өрттүйір бабуларын өссетігіл санатар. Өлінер үсмуғын аллара кербейті білеген Иркутскай обалас Киренске ұруынын аттынан ағарден экология министерствада ейдінерер. Олы бетер Саха республикатын сіреттен 500 тюрдан километрте ичустар. Онтон үйе кірбейті әмейі Киренске ұрыйының үлкан әйлеген тағығар бәлетінер. Көміл мұға сүрбі 9 км ұстала қалғы халы әңер сұққаға сүрбі үз берісті сығарында. Өліңі орта тарды тұғар онына салаларғыр ұл сұққаға 5 сүрбі сантиметр әбілілер, бұға қолуан көміл сақасырын қыранысы тұғар ұмайын 911 күндергер кәлі еден сабағаланар. Мұз қаңылас лұғығыр ғымайын 15-16 күндергер келері көтілілер сабағалағын бұғытынан ұлың суан 2 нәлейін әлі ақпуының онына 2 тұғыншатан тақса кейе олырыр 519 жетін ұғылар құтталлағы. Маны тенге 17 социальный әбейек 2 километр ұсталағы аян суала 1 мұасты ұны үз дамбы ме ұғы барын сөп. Онтан тақсы қылғы сәкемге олырыр пуын онына үз балаканан түәрсірі бәлемне әтілер манна ас үйе лихәр ұғы толыры қачылында. Видеоға ұстар камералары тиет арыға ұлыған аңға бұлғын яқтақы ойго мұқсығылы қой өйе әбестәқы онына Покровскайға тұрордылар. Оның қаланы онлайн кәти олыр оқтыра. Мұспыт сіредіне наға қалыңға құттанылырын күндің қағар әлбіғанен әлбіғ. Ол қағар әлбіға арағанындың әнен әп, жөендік таңен әп, қоғанық таңен әп.
Котулустарга хочолнайдар атырджахайын бүтүте бұрулулар онна бәсі егертия толлар. Онын үгіз мас чоху баға соттук баранар. Арай бән бұтантай улуғын жарғалағар икі сылтан бәтте хороску атачата. Хочолнайга мас сағылан оттолар. Екатерина Мусова сюжета. Улахан техника тимир тистерінен чукка махы саға гына тырынкалан тыхы уға куп кугунас. Бу махы таңастыр әрбір сыяқ болбатақ, мас көбілінен үлелір, әбәм бұтан тайылуғын жарға алақ қошу олнайам. Икі сылдағыта арылан білеген уантан тақса чағына иуанна уапсай же, етенне нәйлек бары тәлдеті мантан сылыер. Шипатын дыравилка неген бар, онында... Эрбетеллер оны трактор бу бассейн деген купутын айттан бу транспортер агалан окка бете компьютерден агалан биле. Эте кутар оны компьютер регулёп кыла мен аннан бери. Мана оператордо програм берелер минутатын кала бур. Барда автомат салер булан үле чепчебит Кашыгар Дентал умнулубут оператор октору күрөр истер. Аны туран массыгын оттор булан бор был үрүкүйбет. Уанна самай үчігейе барыстақ, ұрыт сеттенар тұғынча көп мағы нәйлекке оттолыра, білеген икі тұғынча көп мағынан күстілер. Наталия Горохова жарғалаққа 5 сыллағыта көхін кәлбітем, отчаларға 200 масына мағы тейттерін, оны оттон оғын маныртан ордубатам. Кейін қошу онлайттан сетім тардылығыттан абыраммыт. Күрухылас, күхін бұғаме хылас. Чувайды кыстан тақсабыт, икі ғыл болдандықты, олар бұппыт. Сентрайны көтеуін өлігеттерер олық барқа мақтал білдіреді біз. Мақтал бағыба тылын әтер кейі өссе әдбе әте, өскөтін жарғалақ барығылын жеті ұлақан қошуылнайға қол бонары болылар. Білігін нәйлек үзгімміт бейді оғық отту бат. Министерстволерген бартер ити улугум баалыгын гытта горохов гөрү гөрүштүм бартер бухаа ва хүрекелатебит Бары шуй холбоқ бүтчен хайылдар. Бекке сыл бұдым болланна Министерство финансов бите конкурсыр кыттам бұд. Табелеген бәйбетегер балттар айкаламата турбалақ бұд. Задивишкалақ бұд оны губ жықалар. Бұйыл кәлін қохайын қолба мерехтері ден әрелді ағылар. Нәйлек жалдата итиндік етере орыннақ қошу олнай оқтыра балтыра мегаватт кімталақтыр. Олата жарғалағы барытын сылытар кықтақ. Очатығыр мағы кәрден оны тейтері ночото білді атшығы. Екатерина Босова, Александр Слепцов, Эбен Бұтантай, Чекускай. Бүгін дайдуға радио кіне бәлетінер, түгін шағыл сөз тоғын 5 сыллаққа ғымен сәттес күнігер. Россия физика Александр Попов аң дайдуға бастықы радиоприемнігі аян жонғын рөкка көрдір біте. Онан Сибәстән чуылан бүгін Сибәс бары көріңін радиотехника өлігеттерін онына радио журналистика егетігер аят ұтасыл жаржон бәле күне болар. Саха телевидентин ытаачытыгар сурналыс Наталия Михалева саяға онна режиссер Нина Корниловаға Себейский союз героя Николай Кандуков атынан Эльдархан Береметин анадылар. Кенлер Улукай сәттон 5 сылғарынан 5 берені білімне біттер. Ол егер артиллерист Гавриил Протодиаконов онна күйі күнігер бүлі Улуғын жағалта тәтәрейбіт үлетін қамнағын туынан документалінен кенелер. Амма луғын сулғатшын әлегер сәрі оғылырғар ден памятник кенеті онна сәхен сірі бері кеділер. Программаны ұстуға Илия Жараев оператордады. Кин көркі бүгіні күйі күнін көрсі тұймады саллата дейін мемориал комплексігар сібекке жөрбетін ұру сері болла. Тірәйіне правительство челеттірі көрін жалтыта онна күйі волонтердіра дейін опсыстыванай қамсағын жұны күтінділар. Оны тәңе үз сәрі кәмені ғотаба алылар. Бұл мемориалға сүрбет ғыншатын тақса сәрі жүруін аты сұрулан үйететілілен тұрар. Ағыдайды сәретігер ғорнайттан барытағы 116 кейін ғырылы бұта. Мантан аңара сәрі қонутығар оқты бұта. Онтон 206 бойын түрәбі дойдылырғыр әргілден кәлін әйлә ғылы ғытып бұттыра. Кенлерден бір дәстірі білеген 108 қарын ұлылар бұтытыт күржағас Михаил Дичковскай болар. Кені туынан кәлер материалға. От сәрені тыңнақ тұра бұт. Өтік жомбыты тұт собыс соғытық. Солған нәхелеген өтік ұлықтығы Михаил Михайловичты ғынша тоға сүйіз. Төрден үш сыллаққа түрәбіт үкі сәргіз қолқуығығар. Үлелей сылдан ұңырылы бұта. Үткіс бөбі әскіләхіндерігер бар. Жоппонлар сәріге түхәрәлі дия. Өзі қытай сәріге кәлділер дия. Көпсәнер. Онлы барағын дия ба. Онлы барамын өтті ол. Арасы ехерен қарабылына хүйде бұтым. Онтын ол сәрі бұл
болар. Күнігарал Қытай сирегер кейіп бітім. Онна кейірен мен ұста қарап олған әне қыздия. Әме жону күтәрі. Өті күрдеғас түхеді. Сүйіз ікес қарап олар, көл өйді әдейігер. Сыбдыян қамақын дәрі өрдер. Кәргеннен Мариен кемтен алымын ікі олу, бес күйі, күн керін көрдіред. Жоның ұрттан, ұдер салқанан сеттер, қос сеттер, тапталарғар ұрттанар. Жонларым өтті үшігайдық бір ағын нектатыннар, оны үшігайды робиялақ, ем болынлар. Оны маны үшігайдық жағанан, қаян, көрінден, естінен олардыңдар. Анжа қайдақ сәрі кәнеттен өсті 7-16 сыл тұқары. Орта дөндігі олыру әттәққа дөбен. Үйетін тұқары сопқоз бары салатығар. Тұрулақты күлелен, білігін толыру қатчылығылағы. Бір сеті мететейлен дейіға, хыңяланға олырыр. Михайман Үскай Михуута, Анделина Тастырова, Холоғон, Горнай. Кейі күнін ұлыстар арас қабанақ тірәйінден күрсілілер, қолы бұрсын тардар, күйәр сетімінен арас кенсендер тәрелілер, видеороликтар ұсталылар, бір екті болалар. Ұлыстағы корреспондент Салғыр. Кайы өрегөй күнін бұйыл әме бүтін дойдүрдінен толыры тұыннан болып баққа, оларын сүрәқпетінен долгуя өрі көті көтебіт. Бұйыл сұнтардар ұмайын тоқсыз күнін арас қабанақ проекторынан көрсөбіт, оны күтті алдыңаға сұлыс белелек нерей түрін. Бартыған клуб үләйті Романа Монов, онын оператор Ярослав Филиппов күйі күнің қанлық төрігөй күннерден ордық көтелілер. Бұ күнге кенлер ікке болан 4 сыл анныра төтірі тәбіт проектора кейіні долгутар, уядытар, тәттік кейінілері сүріқтенер. Хылын айманық тахаран хепі тебіпінен кетінші оты осқа кем долубат тоқтым долубат дейін кеті хилек, үшігөй бағайы роликті харбыппыт, аспыт сылға болағанан. Әме үшігі бағай еуролікті арапынына YouTube каналға Роман Амонов ден каналға келін көрі өрін. Онтын сұнтарда үскусты ұсқолыты сұнтар бастығы нөмірді ұсқолытын күтті бастан мюзикл, онтын кейіне концерт. Аны бұйыл бұйығыр әғарды клипті ақ социалны тәттік кейінелері білімнелер. Ол бұйығыр атын креативтар бәзірі видео роликтарынан бұл ұлы Төді құруыны қамсығының күйі күні үрігі дөқті білейдемедір. Күйар етіміндіңі албан атта бойыттар бұдын ақтар ханығыр үйелі әуілілер дейін бұспатқа бүкін тақсықтыры. Оны күтті ғынтардар ікке бойын халаттыры жұруй үрдік атығар төріге үлені ұғда бұд. Хевесқа өзгер ойын атығар Петров, Егор Константиновығы төр біттірі раппыт, үлі бар бұты раппыт. Оғыны маң күлі баққа хайдар. Онтан білеген Россия герой дегені. Хевеска хуюс әстебітінен Арсия герой дегенге төрерге үлі қамына сәмия бара хайдар. Өсі бейірджікті, алыңын әлегер үлі онына күйі күні ұруйдан, сұлыс онына қолу белелек нерей түрін кеңсен әрені ұлла. Бүкен негер сұлыстақ, анна бұл қолыптақ. Жолы қолығы түсті әбіт әйлер бітігер, әбелер бітігер сүгірен, жебіт аттығыр керестібіл төлінің ұматығын. Аттақ бойытта метриеттерін түннік бітігер, ол бұрбұтығыр иілен, бұ бағалар ден, кент тұтты көрдірі оң. Мария Гавлиана, Варадамир Сергеев, Сақтинеді Сұнтар. Жүкөзгеге сәбескен союз герои Федор Попов түрәбіті 100 сылығар, онына күйі күнін көрсі біз тапқарайдылар. Ярославская атын музей тәрібіт экспозиция тігір Попов сұруқтара, қағыты статиялара, документтар, макеттар көрігі тұрдылар. Сақа сирені күнді тастырын тәрілтеті әмей жырой атынан аттан бұд бөдің алмағы жон бейірі білгер ағалылар. Бұ алтуын қараттан тақсымасылақ күнді тастығыншы 1990 сыллаққа удачная трубкаға көсті бүді. Оны күн бүгінге дылы республикаға көсті бүд бөдің алмастырттан бір дестері болар. Герой Попо бәрін лишне сұруқтара, телеграммалара ол барды подлингнаттан копиялар Ярославский музейттен кәлілер. Сокровищницата түттен бияға бұл түгінші 1990 сыллаққа трубка удачны бұлылды бұд 6-3 сылы 33 караттақ алмаз тас бұл герой Попов атынан тұрыр, ол алмаға тұрыр бұд. Онына бұл выставка бұл ғымайын бүтерділі тұруға. Республикаға ұлу кейін ұғансы бұтаға дойду сәретін күтті лақтыр ғараналлақ тергеннен ұлы бұт бүтін Россиядағы ақсы болы. Жүкөзкай құрыққа күкін ұстаты рығыттар, музыканлар, бетерәнлер олырыр жерлерін керес ұлжан ағағыз қалланындығар кенсер көрдірділер. Бүгінгі өтірәңе Татьяна Филиппова сұртта. Ұлы кейіні
уханцыбыт ытык кыржагастар олорор жээлерин тергенигер серий кеминеги ыры тоюк кутулан сүргени көтөктө. Республика театрдарын артыстара, Сударысыбындай филармония духовой оркестра, уанна багалаг жон и сүрэхтен ейен долгуен туран бетерендери агырдылатлар. Бу курдук казды бөлөк адрестарынан керес сылжан Брахниктагы эйгени териде. Басты корпус команда үз ветеранын олорор. Уанна этудук таламут осы бихи хүббетет адреска, жүкусы корады хүббетет адреска сюда еще консидером робот. Ветераннер ырыны тойугу керген мит түндүктерге балкондарга олорун эттилер. Оттон элбэгэ тастык жерлер олоктоктору эйелек олугын кыргызбыт чугас жондорун мөсөөнүн тутан туран аспыт кеми санаан астылар. Эбит Семенов Гаврил Никентьевич нербаттан төрттөх. Бәйті бір қансығы етен оқсы үйбіті әрекендіттен. Көй күнігер бейгі әбітін күрутын ақтабы таны біт. Бәйбіт WhatsApp группалы ақпыт аймақтар оны нар. Кенері болбатақ бұ аймақтан әлбақ кей күртті біті. Бұ күндерге көйі волонтердері ұтық кіржағыстарға өйі біл болалар. Дорауғияларын тұрғын білселілер, жарбая тақсалыларға үркімілі өлілер, оны дағына атын үйтөй жылыны оңырыр көжіл ұғалар. Чөкайдаға адрестарын білебейді, тұруқтарын білебейді, түніктері қана тақталарын білебейді, сүбір әлілер доғықты дейін. Оны қолы бұр бәқаға болан барыларға, ветеранларға, 32 ветеранларға подарақ тұттырбып бұд, алтта подарақ. Ки серии ветераны олорор уопсай жетигер үрүүлөк долгутулак быхыга 10429 баянына час луспалактара параттан камтылар. Итенне кыйы знаметин өрөк өрөттүлөр. Жакускай коракка барда 37 серии ветераны олорор кинилер тергендергер олорор сирдеринен барда хүрбеттен такса адырыска кенсер болла ыры тоюк нергейде. Оттон улу кыйыны уруйдур ветерандары честир терехин Ахсия Салганар, Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Сахатель Вигенеде, Джакускай. Сонумы тетенник, тенге болын көрсе қадері.